Za moment zabierzemy Państwa w wyjątkową podróż w czasie. Opowiemy niezwykłe historie. Historię tych, którzy pomimo zakazu postanowili pozostać w zniszczonej przez Niemców w Warszawie. Zapraszam na widowisko historyczno-muzyczne Bohaterowie z ruin. Historia warszawskich Robinsonów. Figura jest taka, że jest utwór Warszawa ma, potem jest prowadzący, to jest czas, żeby Stasia usiadła na swoim krzesełku i żeby panowie wystawili mikrofony. Jesteście gotowi graficznie do czołówki? 5, 4, 3, 2, 1. Jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa na gali finałowej czwartej edycji Nagrody Bohaterony 2022 imienia Powstańców Warszawskich. Jest to już siódma gala finałowa naszego projektu. Cieszymy się bardzo, że w tym roku spotykamy się z Państwem również osobiście. W tak licznym gronie z najważniejszymi naszymi gośćmi są z nami Powstańcy Warszawscy. Przywitajmy Państwa gorącymi brawami. Jest mi niezmiernie miło poinformować, że Nagrodę Złotego Bohaterona w kategorii Nauczyciel otrzymuje Cornelius McGrath. W kategorii Organizacja Non-Profit, Społeczny Komitet Opieki nad Grobami Poległych Żołnierzy Batalionów Zośka i Parasol. Nagrodę Złotego Bohaterona w kategorii Instytucja z Muzeum Dzieci Polskich Ofiar Totalitaryzmu. W kategorii Osoba Publiczna Marek Bukowski. Złotego Bohaterona w kategorii Firma Poczta Polska. W kategorii Pasjonat za wyjątkową fachowość i konsekwencje w swojej blisko 40-letniej działalności badawczej poświęconej identyfikacji i lokalizacji zdjęć powstańczej Warszawy otrzymuje pan Zygmunt Walkowski. Moja rodzina była wtedy, była podczas powstania, potem zostali wypędzeni. Ten utwór jest specjalnie przygotowany na tę okazję. Litania Piwnic jest wszystkim znana, ale powstała nowa muzyka Macieja Muraszko z jego aranżacją. To właśnie ten utwór chcę poświęcić mojej rodzinie. Szanowni powstańcy, dziękujemy Wam za piękny przykład i świadectwo, że pokazujecie, że dobro drugiego człowieka jest najważniejsze, że ważna jest uczciwość, honor i przede wszystkim wolność. Znajdę lepsze, chociaż szukałbym nie wiem gdzie. Ach, po Warszawo ja kocham cię.